gytuno. Yr enillydd ydy Emma Llachar. Cynhyrchiadau Emma ennill Dysgwr y Flwyddyn. Beth mae fe'n olygu ti ar ôl blynyddoedd o ddysgu? Mae'n mor addechor, dwi'n mor hapus, dwi'n gweithio rili galad, dwi'n gwneud lot o arholiadau a dwi'n just wrth mor dysgu a dwi'n mor yn efo iaith a dwi'n mor hapus. Dwi eisiau helpu nhw, dwi eisiau bod mam, dad, lle dwi'n gallu helpu nhw efo gwaith cartre neu pethau sy'n mynd ymlaen yn yr ysgol. Dwi'n byth eisiau bod yn y sefyllfa lle dwi'n meddwl beth sy'n mynd ymlaen fe maen nhw'n sôn am. So, hwn oedd maen nhw ydy'n un o'r resymau mawr nes i dysgu, nes i parhau. Ddau bwynt da. Siarad Cymraeg bob amser, o'n nid chyntan i'n dau yn eistedd fach, yn uchel fel bod pobl yn ychlywed chi. O, mae hi'n siarad Cymraeg, a gwrando, ynddo? A peidiwch bys a bod â chwilydd, hwn oedd y trydydd pwynt, peidiwch bys a bod â chwilydd eich bod chi'n Gymru. Wel, wan, da chi wedi codi uwch ben hynny, achos ydych chi ddim yn Gymru o dras ac o genedigaeth na chbeth, ond ydych chi wedi codi uwch ben y beth, a ydych chi wedi dysgu'r Gymraeg, a ydych chi wedi dod i mewn ata ni, a dyn ni'n eich gofleidio chi yn arw iawn iawn. Llongyfarchiadau mawr iawn iawn i chi.